Club Junta, building better Africa. Utenga wanga walero ukupita ku Malawi polisi komanso akulu a chipani cha MCP. Ndikufuna ndikupempheni kuti utenga umenewu muumvesese bwinobwino, chifukwa ngati simuumvesa utengawu pamawa muzandikumbukira komanso utenga umenewu uzakulirisani. Mwayiyamba yokuti mumuyitane Mere Chilima kuti azalankhule mumuchite sermon kuti azachite appear before you ku area sate after atatumiza chithunzi cha mamuna wake pamene amakumbukira anniversary yawo pa 29 pamene anapita ku Chikangawa kukaona malo amene anafera mamuna wake ndi anthu ena 8. Ndikukapemphera ndikupemphanso amalawi akufuna kwabwino kuti amuthandizire kuti apange investigate pakhale commission of inquiry ya independent. Ndiye inu munayitanizana zulo ndikumauzana kuti imeneja ndi inciting violence, ndiye mukufuna mumuchite sermon ku area sate kuti azachite explain, akufuna ayambe ndale, akufuna abwerese zisokonezo muno Malawi. Muitanisaneso kawiri lero emergency meeting mukakambirane kuti imeneyo amene whoever came up with the idea yonena kuti tiyeni tikumane tizikakambirana za Mere Chilima after atachita post imene ijaye picture yonena kuti anali ku Chikangawa kukumbukira mamuna wake amene pakana lero maansala kulibe. Ripoti linabwera loduka, ripoti silinabwere lonse, pamene ziko likusowasowa mayankho, pamene anthu amene amamukonda SKC adakalirabe pakana lero. Ndiye mukufuna muyambe kumuzuza mkazi mumuyitane ku area sate imene yoyo ndikuuzeni amene whoever came up with the idea ni munthu oganiza moperewera kwambiri. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi munomo muli mkwiyo kuchokera siku limene munayambira eni kulamulira ziko lino, ndipo mkwiyo umene unakula nthawi imene anthu aja anamwalira kuluza anthu 9 nthawi imodzi mu ndege, maansala osaziwika pakana lero. Ndegeyo ndikukasowa black box, ndikusowa batire, ndikusowa zipangizo, ndikusowa palada. Lero linde munthu akupita kumene kuja kuti akasake mayankho akapemphere mzimu wa mamuna wache ndi anthu ena uyende mumtendere. Ndiye inu mukamuyitane mukakhalire meeting ndikumakapangana kuti that is inciting violence. Ndiye tiyeni timuyitana Mere Chilima. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti mawu omuyitanira muzapeza, koma omubwezera ku nyumba limodzi ndi anthu simuzapeza. Chifukwa kumene koko ndiye ndikuuzeni sazabwera tuye Mereyo, kuzabwera ziko, kuzabwera likulu mwera anthu. Chifukwa ndaona kuti akulu inu a MCP ndi akulu ena a polisi mukuwatola Amalawi kwambiri, mukuona ngati Amalawi ndi zisiru. Ndinanenapo nthawi ina kunena kuti inu Amalawi samalani awa apanga mapulani okuti ziko alibwerese ku one party system, akufuna abwerese fiye muziko muno Amalawi azikhala mwamantha. China chilichonse chimene anganene chinthu ngakhale chopepera munthu azimmanga. Ndi apa ammanga MP Daudi Chikwanje wa kumachinga chifukwa chokuti wangonena mawu onena kuti mawu onso opanda ntchito. Yeti akulu a MCP amalankhula m'misonkhano zinthu zoopseza koma palibe amene amaamanga. Ndiye mukufuna mubwerese fiye. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Amalawi tu akatopa amatopa ndipo siku lake ndi limodzi. Ndikufuna ndikupempheni inu amene muli ku MCP amene mmaganiza ko ngati anthu kunena kuti zokhazi mwayambazi zokuti muziopseza anthu. Ndikufuna ndikuuzeni kuti muzachita regret. Mmene iliri situation muno Malawi anthu tuolo kuomberedwa sangaope. Mmene iliri situation muno Malawi ndi chimozimozi kufa. Mavuto anthu kunja kuno ali ndi mavuto opsya. Instead of you kuti muziyitanizana ma meeting monga mmene munayitanira zuloyi ya Mere Chilimayi, muzikambirana za mavuto amene akukumana ndi anthu. Kunja kuno kuli mavuto.
anthu akumapita mu grocery kukagula ujeni ufa wa 500 kwacha ndikuti tosakhala 5000 ufa wa 500 anthu kugula ufa wa 1000 kumakadya ndi ana banja la anthu 8 anthu akuzunzika anthu akudalira pakali pano pa soya pieces ndipo soya pieces kalero amene amampangawo anyake amasoya kampanewo nawonso awa ayamba mafilimu omangopopa mapaketi koma soyayo alimo mutatuwa soyayo amampangira munthu osauka koma lero liti kunena pano zinthu zasintha soya uja akudya ndi olemera omwe ndi mipanda mwanthu akumudya soya umangoona chinyumba chokongola koma mkati mosaziwa kuti anthu akutikita soya uja kumudyera mpunga soya uja kumujera nsima kuli mavuto opsa muno Malawi anthu akufa ndi njala muno Malawi iniyo ndithu makape ngati iniyo malo makuti muziyitanizana to address those problems inu mukanene kuti basi tenti muyitane mere koma siku limenelo ndiye kuzavuta kopsa muno Malawi muzakangoyerekeza kamene mukangoyerekeza kumuyitana mere kuti ati asiye kulira bwanji anapita kuchikangawa kukaona pamene panafera mamuna ndipo pamene pajalo kukamangapo nyumba tikuyenera tikamangepo nyumba pamene paja anthu azikhala pompo pamene pajabolo kupangana kuti tiyeni kampeni ikubwera tizikangogona pompaja mizimu ya anthu amene ajawo izitipeza pompo zikoza kutheka osalitenga ziko lino ngati ndirano pali akulu ena m'maofesimu mmafuna muzipanga zosimbwa kumasimbwa kumaona ngati ziko lino ndira amanu ziko linotu sira amanu maudindo amene muli nawo analiponso anthu ena analiso mmene momo anachokamo ndi mbiri yabwino inunso muzifunse kuti kodi mukamaza choka pamene popo muzasiya mbiri yanji mmakampani mumuli anthu otumbwa kwambiri mabwana amene amaona ngati basi kumene koko ndi kumwamba kwawo sazafa aliyense ogwira ntchito kaya utani uzikhale ni mphamvu zotani there will be a day imene uzachoke pampando pamenepo tateni tipite ku Southern Region Water Board kumene koko kuli anthu amene analemba ntchito za temporary akumalandira 60,000 imene yonso ayiduleso sonkho yeti ku parliament ananena kuti minimum wage ni 100,000 koma lero limukuwapasa anthu 60,000 makampani ambiri amene alemba anthu ntchito mwa temporary anthu akuzunzika kupsha kuwaona anthu amene akupanga za internship akuzunzika kupsha no kulipira kupesedwa ndalama ana asukulu akuchancellor college tikunena panopa ana ogona mwachikandamu akugonera njala akungogona osadya zokuti swalipira sukulu sizikuziwika akuwathamangisa anytime but boma muli bize basi kumagawana ndalama kumafunazo kuba basi ku Escom ndiye mwatolako ku Escom kupatula kuti kumene koso kuli anthu a temporary amene mukumatulusiranso vacancy yeti mwakhala naye munthu 10 years pamalopo koma mukumatulusa vacancy ndikunena kuti ateni tilembe anthu ena ntchito yeti ku Escom kuli anthu ena amene mwawalemba kale temporary measure pa temporary employment koma simukuwapasa ujeni permanent job lero mukuwalemba anthu kuti azibwera kumene ku azibale anu wa MCP ndipo kumene ku Escom kundiye mwatolakotu pakali panopa mababu eneyoni wa babu tu energy saver babu ya 1000 mukumaka igulisa 45,000 inutu amene yoyo wa MCP zonseze tikuziziwa zikakhala zinthu zina ndi zina zikhala stationary kachani ndiye mukungochaja amene mungachajire kumachita double zinthu zijazo double zinthu zijamuna times 4 times 8 kugulisa chinthu ku Escom mwatolako tu kwambiri ku Escom ko anthu iniyo ndinu anthu a mtundu wanji ndi ziko la mtundu wanji limene tikupangali ndi lero libasi mukagundike instead of addressing my little issues amene akukumana ndi anthu Malawi muno kodi tundikuuzeni amanena kuti ukakwera tu pansana panjovu usamanene kuti kulibe mame ukakwera muntengo usamaona ngati kunja kulibeko mavuto Malawi muno muli mavuto opsha anthu ena angozimwalirira tapita ni mizi mukaone mene anthu akuzunzikira Joyce Banda Foundation inapita kumachinga kukukaona anthu koma iniyo zipani zanu ataulo munthu mmozi
koma muli bize kumapanga makampeni kumamwa za ndalama. Chikhalire nicho azibale anu akuzunzika mudowamu, azibale anu akuzunzika mukasungumu, azibale anu akuzunzika munchinjimu, azibale anu akuzunzika muthyolomu. Ena ndinu ma presidential candidate, azibale anu akusowa ulo nyumba za renti, kumafuna kuthamangisidwa mu nyumba za renti. Anthu andale a satanic, anthu andale woyipa. Tikapitaso kwa anthu opempherawo ndiye jere anthu opemphera ndiye a satana eni. Tikute kuti kunena pano a Blantyre ya Synod, Livingstone ya Synod, mabishop ena anasanzika ndikunama. Monga mmene wanenera antanyiwa muja anasanzika kunama kuti ati akupita ati kumapemphero, koma akupita ndi president chakwera kuunga. Kutero kwena apasidwa ndalama mabishopu amene ozinamiza ngati ndi opemphera. Akulu atu mabishopu alandira ma millions kunena kuti mpite mukampeze Mary Chilima mumuze kuti asayambe za ndale, munene kuti Mulungu akukana. Akunama. Anthu enawo amene mmaona ngati ndi opemphera wasi opemphera ndi a satana eni a satana. Anthu ena mmaona kutero kwa amangonamizira kupemphera kuja, koma si anthu opemphera, ndi anthu oyipa kwambiri. Kuwaona mafumu adyera amene amayenera kuti azimuchita advise president ziko liziyenda bwino, koma mafumu osewa a satana okhaokha onamizira kupemphera, koma onamizira ngati ali ndi maudindo akulu koma zili za satanic zokhazokha. Kumanama ngati kapena Mulungu akuwalankhula koma zili zisiru zokhazokha. Lero ziko li anthu akuzunzika kopsa, ndi apa muli bize basi kumanjoya ndi zibwenzi zanu kuunga ku America. Ulendo osiriza tumenewo ndi ulendo osiriza. Mulungu akuona zonsezi, ndi apa mukunena kuti aye tiyeni tisavotere kuti nkhondo ithe ku Lebanon, isathe ku Palestina, maiko a Chisilamu kumene asilamu akungophedwa ngati nkhuku, kumaphedwa ngati nkhumba. President ndi president osapangapo kanthu. Malawi muno muli mavuto. Mafoni amene ndimalandira ine daily ochokera kwa ana asukulu ozunzika, akulephera kupita ku college. High five mmamunena uja, ana akuzunzika kusowa school fees. Lero lonzi body ndija mmachita ati kutulusa ngati mukutulusa advert basi anthu achite apply pa phone. Mukuopa kuti anthu akafika ku office kwanu kuzaza. Pena pali ponse anthu akuzunzika kopsa Malawi muno. Inu ndinu zisiru kwambiri eti. Nderero basi muzika nakuti nyo tikufuna timuitane Mary Chilima, mukamuitane Mary Chilima ana amwalira ni mamunanu, amapita dukumanda kwa mamunache, ana amwalira uja ndi mbale anu. Virus ya chani. Ndipo ndikupempheni iniyo maloya amene mukufuna kuthandiza ziko lino kuti liziwe chilungamo. Amene ajawo mumutiyeni mutithandize maloya tiziwe chilungamo. Ziko lino sila munthu, ziko lino ndilatose. Ndipo ngati kuli kumangidwa oyambirira so mundizanditenge ineyo, chifukwa ine sinimaopa tuya. Ine sinimaopa munthu tuya. Musatenge Amalawi ngati zisiru tuya. Amalawi akamakhala pe kumangoyang'ana musaone ngati sizi kuwapweteka tuya. Mukumamenya anthu, mukumapha anthu, mukumafuna basi anthu azikhala opa muziko lino zikula cherita. Ndiye muzayang'ana to anthu aje opa oto. Ena ifetu kwatumenti machoka tinachoka osukusula ndipo tinasanzika. Sitimaopa munthu iyayo. Ndipo ine amene atazayerekeze kunimenya ineyo, amene atazayerekeze kundimenyayo siku lachelata ndipo sazamenyanso munthu moyo wache wonsenso. Maina amene amamenya anthu akuchita kumaziwika, anyamata amene mmatuma inu kuti azipanga tera muno mu Malawi akuziwika, koma mulipe kumapanga ma press conference onama. Achimwene udindo muli nawo analipo anzanu amphamvu kwambiri. Mmene ulili nkaka kunjaku kunali nkaka kalekalero kunali nkaka condensed milk. Lero nkaka uja uli kuti? Nkaka uli kuti? Aunasosoledwa mapiko nkaka wa condensed milk. Ukati ukapita mu restaurant ndikuyitanisa nkaka uja makuthirira masipuni 4, ndikukuthirira mazi wocha amutipoti, ndikukuthirira masamba ndicho sefera chija, ndikukukondwerezera, ndikukupasa bread, iwe ndikumwa nkaka ujawo. Masimaso wako ndikutulusa motuzu.
kumaopseza anthu lero mkaka uli kuti. So inenso achimwene ndikufuna ndikuwuzeni, kumbukirani sojeni kale lanu munali munthu osauka, ndalama zisakutengeseni kukhala munthu wamphamvu kwambiri pa dziko lapansi pano papa. Aliyense olombalame ingatani imatera, siku linanso muzatera. Musatenge anyamata anu ndikumachita baki kumapasa kumapanga kuti azibweresa tera muno Malawi, ndikumapasa mphamvu lero ndikumabakira m'misonkhano ya atolankhani. There'll be a day. Izizi ndikunena mopanda mantha pajane nimayenda mo munotu. Ine sindiri ku South Africa tu, ine sindiri ku America tu iya. No, ngati mumamutola JB muzimutola JB, ngati mumamutola Ntanyiwa muzimutola Ntanyiwa, ngati mumamutola Wabakiri Munuzi muzimutola ameneyo, but not me. I'm serious. I'm telling you the truth. Inde even gweri afete kunikoza kufika ko soleroli ine sinema opa munthu wina aliyense. So inwa police muzigwira ntchito in a professional manner, osakhaza opseza anthu in a democratic country like Malawi. No way we will not accept this in Malawi. So tiyeni mungulozede mumuitane Mary Chilimayo abwere, ndiye tizabwera tonse, ndipo ndiye mumanga Malawi yosetu. Musalamo Malawi munotu ndi azikazi anu chifukwa mumangatu anthu ndi okwiya kwambiri, ndipo tayerekezani muzaone mumumange Mary Chilimayo kamuna mumuitane muzaone gulu lizabwere ku area sate. You are very very stupid. Muuzane ku makampu kwanu ku MCP camp, muuzane so ku polisi kuti you are very very stupid. Ngati kuli kumangidwa inenso ni mangidwe ndatopaso, ndipo moyo mene ulili pano pamene Amalawi akuvutikira mwina so kuaferaso ndi bwino, mwina mulungu akhoza kutembereza ziko likuti Amalawi azikhala pabwino. Osakhala to take this nonsense and take Malawians for granted. You must be fools. Panopa mukupasa na ndalama ndi mazibusa ndani zibwenzezanu basi mwanyangana uko basi muziba na ndalama za Malawi. There will be a day. This is Born Calendar, the DC. Mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.